Azul. I tṣebḥit n wass-agi n ssebt 13 yebrir 2024, mlaleɣ-d ma drus snat, amek ara d-iniɣ, snat tqeḍɛiyin deg uqjan, di tama la Maison de la Culture, u diɣenni di la Nouvelle Ville, akka d-tettwalim ttṣawra-agi n la Nouvelle Ville. D acu kan, d iqjan, ils ne sont pas dangereux. D acu, ssefsaden wid les sachets n lewsex i ttḍeggiren yimdanen ar iberdan. Amer d lebɣi, il faut un refuge pour animaux s lɛejlan bac ad awin iqjan-akini ɣer dinna. U diɣenni telha lemḥadra, on sait jamais, ma yerraǧ yiwen deg-sen, ad ittuci bnadem, ad iqil Rebbi. Tanemmirt.